Ngoku linyukele kutsho kuma-29 inani labantu abasweleke kwingozi yebhasi eyenzeke kuCentane kwiphondo laseMpuma Koloni izolo. Kweli nani abantu abangama-21 baphuma kwilali enye, ukanti eminye imizi iphulukene namalungu aliqela osapho. Namhlanje ibibhalwe ebusweni intlungu ngethuba izihlobo nezalamane ziyokufanisa imizimba kumzi womkhenkce karhulumente edolophini eCuwa. Ngozi aquka inkonde nenkondekazi kwakunye nemveku eneminyaka emithathu. Abaninzi kwabaswelekileyo basuka kwilali enye. Sidandatheke kakhulu. Silahlekelwe apha ngusister wam katatomncinci no-cousin umntana kamalume usweleke nomntana wakhe ke ngosifumana lo ndaba kusasa ukuba umntwana lebehambile ngehelicopter naye eMonti is late swelekile naye. Kusweleka abantu abaninzi izihlobo zethu. Imeko ibuhlungu imanxongo kakhulu. Urhulumente besicela ukuba ebenakho ukuncedisa enze intente enkulu kukhethwe phaya indawo eyisenta of which I think iba sechebe ecangwe chebe JSS kwenziwe intente enkulu kuqhutyelwe khona yonke iservice. Urhulumente wephondo uyancedisa ngeenkonzo zentuthuzelo yasemphefumlweni. Abantu bophuke imiphefumlo. Sincediswe zi-psychologists ne-social workers zaka-health neze-Department of Social Development nezakwa-SAPS. So all those departments worked very collaboratively to make sure uba yonke lento sikuyo ngoku iyakwazi uba yenzeke ngempumelelo. Nangona iintsapho zamaxhoba zidomboza norhulumente wephondo ukuba ancedise ngokuba angcwabele amaxhoba ngexesha elinye, isigqibo asikathathwa koku. Kulindeleke ukuba isigqibo ke sithathwe ebudeni bale veki. Ndinyangafunani weendaba ze-SABC ndiseCuwa.